Syarat jih akhlak beugöt. Meunyoe brôk akhlak, adak teuga that tameuratéb lam nuraka pih. Nyoe akhlak brôk. Ha, jadi akhlak. Maka lam hal nyan, untuk peugöt akhlak manusia, ha, geuutus Nabi. Kiban cara peugöt akhlak. Ha, cara peugöt akhlak. Phôn ilèe ileumèe beuna. Nyang keudua, beuna pembimbing, tukang peurunoe. Nyang keulhèe, latihan. Maka han sép ngon ileumèe tok. Untuk tanyoe gèt akhlak han sép ngon ileumèe tok. Ikan ada ureueng tanyong, "Hai, ureueng nyan carông-carông, ureueng ileumèe na, kai brôk gob." Hai, memang ileumèe peureulèe untuk gèt akhlak, tapi ngon ileumèe tok han sép, Teungku. Payah latihan jih, payah biasa. Keujeuet latihan gèt akhlak kadang-kadang mulai dari manyak phôn. Dari manyak payah latih. Ha, soe latih aneuk manyak? Ma ngon yah. Meunyoe ma ngon yah han jeuet keu peulatih akhlak, ka keuh ijih ikot ma ngon yah laju. Ya kai mai meunan yah geujeuet kheun lagèe u meunan meunyeuk, lagèe ku meunan aneuk.